umuvukanyi yitwa bigirimana jean claude yagiye gutarataza ubuzima muri kenya ashitseyo baramugonga bamugonze aca avunika ukuboko agiye kwa muganga rero baca bamutera icyuma nk'uko kuboko baca bamusaba fagitire y'ibihumbi amajana abiri na mirongo umunani na bine n'amajana ndwi na mirongo itanu by'amashiringi y'amakenya mu marundi ni miliyoni zibiri n'ibihumbi magana inani na mirongo ine n'indwi n'amajana atanu na mirongo itanu reka tuvuge ko yababa muri ayo rero uwo musore aravuga ati nukuri arakeneye ubufasha kugira ngo ashobore kuriha icyo gitigira cy'ayo mahera anganuko Na nyarijya ko ubu bisigaye bimugora gukora umuntu yipfunza kumwakura acanye kumufasha arashobora guca kuri izi nimero uyu mwene data ngo ari ahantu bita Karen ngo iruhande y'ahitwa dagoreti maketi mwebwe mwese rero muri muri kenya bamwe mushobora kuba muri hafi yiwe murashobora kumushikira mukajya kumuraba ekana ntabwo muri mu zindi ntara cyangwa mu bindi bice murashobora gukoresha aka emepesa wari karashobora kumushikira mwese iyo muri mu bihugu bitandukanye mushobore gufasha uyu mwene data kugira ngo agaruze umunezero satani yamunyaze. munyatsi reka nsibire ndabibutse ko uwo mugambi w'amagara meza ku ari bose wadufasha gukemura ibibazo nkamwe n'ibi ibyo rero murashobora kubyumviriza mu rugendo rw'amajana atanu na mirongo ibiri na rimwe reka tubipfurize kugira umunsi mwiza w'ibikorwa Imana ntibahezagire reka tubandanye urwa rugendo rwacu maze tugaruze umunezero satani yatunyatse umuntu atarashyika mu ishuri ry'abarundi bose turamuhaye kandi